is the leabhar agus ga mé bheith anna ciú. Ceap go mé sin níos fear, fiú má tá na leabhar seo os ciún leabhar eile. An féidirlumm céad leabhar Gaeilge a léamh in éon lámháin. Ná bigí buairthe tá na leabhar sacr, so cuide acu leabhar do fáistí tá gceist picú leabhar. Cuide acu ar nós cáil Teddy anna éasca go Joe, Mámó agus Madra Iadó go leiscéil beidir céann ar nós antáin nó mór an focail ann tá sin níos fusta léamh agus léargas ar an gculann ghaine. Tá culann ghaine istigh sa leabhar sin. A chuir dús bhíorm leabhar a bhailiú ó thuig na histí. Agus seo an leabharlann agus tá going sáile agus seo áhfuil leabhar do fáistí scata ar an ann agus seo pictúir díomsa agus do rifhfuil Patrína ar a bhíos anna óg. Siomid I seomra leabharlann na heachmhéisimithirí rud a tharla do bhíos anna óg bhí suchrid mhór tailig an agus bhí an tuig lán le daine agus chuaigh mé I léamh cinelín le héalú ó chuoine agus Kailis tús na socharte as cinna na géirí éilú a chuoine le léamh agus beidir denim sé sin fós. Mar sin bhalig mé lom agus úlach mór leabhar do. Fuair beidir dath nó chuige me go níoseo léamh inis nó an iard agus is féidir agus an sin beidir go méid gur an cuairt a thuirt ar leabharlann na carach. Bhí gí lom an chiad charan de leabhar má súil go mór le tuairt fuú inis. An chéad ceann léime ná an ceann seo Madra Iadó. An scéal anna sin plí tasúil go gach leabhar có gairid seo agus có héasca le léamh le seo. Tugann dadó chundas ar bhadra ionach a bhíige. Agus an sin ag deir leabhar fáiban amach gur is saolaíocht Iadó a bhí sé an tamar fad. Gerna anhá cáil Teddy táigh mo gunnaán agus Steve Simpson fut a fata ó Gaeilge a chur amach agus ríist ceann anna himplaí go Joe. Plota anna himplaí tá sé lurg Teddy. Mhachtú Teddy tá dearga agus tugann sé líróid dhearg don duine. Agus ag deire an sin sé Teddy go bar má scrisme an scéalarh. Íomhá a bhéirín in cécinna. Sín go cén seo léite hanna gom ach tá gona léibh ríist díobse an tudalín. Íon ceann sin a réis ar fad. Seo aistúáin atá a rinn an gúm íomhá a bhéirín anna bhthúcánach anna as tá agla ar méir beag ar méirín ribh an dorchadas agus lasan an béir mór leandéir agus cúpla leandéir agus ar deire hir fós féin ní bhíon béirín in an dul chuile. Tein sé amach sa dorchadas agus baní siad ar an ngealach agus bhíon am sin tá béirín in na chuile. Anna as an picturí láite scéal ídach a rás a fad. Tá cúpla ar éis going sin go méidir go siad rá ada le léamh. Tá sé rá ada. An táin ceann ráilig. Ní mór an focail anna ríiste sé beagán ráda agus an sin tá leabhar eile fliú mé suas ceann álaí. Bhairt eiseach an bailcha luas deire slí agus an canábharlach agus an canábhdrum agus na heasnacha nach áling sin ar fad. A chu ríist banúach ann ach tá sé go hálaigh breanúir. Déirfar águr léas an ceann seo níos agam. An Gracie Brogue ceann áling an Gracie Brogue agus an síoga scéal a chuid grim an bha. Tomás agus ethna angléasa féin ceann das siimplí éasca bhain siad trunk lá na héaldaí agus chun siad na héaldaí ortha an bha saolaíocht. Siimplí agus bhí go leor de alíonn or nóige ar an leabhar áirise. An ceann seo go háling ar fad de bhór a rúchasachas atá na ranta ann. Is scélín le mór réad mac an numerde. Agus tá cúpla aistúáin an do beidir leganach iad a bailú. Ine míne maine mó tá na behéiste sa gró. Sí mar a bheag a churfar dó ine míne maine mó. Bhí go go chearcín dómh sin siar nead is bearn si agus lehéit han sé silum. Ílach sé seacín de leabhar leit go muis agus siúna ceann tapú ar fád. Ní bhuaigh sé siú an buchar. Bran a muigh siúil is bra a daoine leabhar bran agus tá an ceann seo go das a ríist tá na pí seo go féidirí do ordú agus díomhait ar an slimide. Ach fearir géir an léthóir lei seo rómsa sin gur idir cuid den leabhar mar sin ní mé cinnte faoin scéal cad a thuirla I leabhar scéal ach han picú lu agus han na PC páfar sin gur féidir na flapaí gur féidir iad ordú sin spéisiú agus brandtá branding brand. An ceanhair seo anhá an séir salach an gachan becha lán le himmirt is fogad ionintach faoi bhecha ar nós go beacht agus chuir sé sin cealla gonam agus tá sé cuimid mala leat anba. Ulcháin óg agus an scarf ráiste an gúm chur amach éis agus
Tá alíonn nó an legan amach ar leanach sa leabhar se go híomhann ar fad. Nicinn siad na focail an náú agus na picúirí haann si go mórlam. Sin é an 10 leabhar. Tá sé seo tuga ó bhád níos am ar ná mar cheap mé go dógach. Tá cúpla ceann na leabhar ráada agus tá mé si de chuir leataibh. Ach bhí is sais díreúir na leabhar sin agus sin gur ghlach sé níos má na leabhar clé 10 leabhar léamh. Ní lis gom ag mé bhí bhrú. Níl dóhan leabhar a gom ó hí. Níos sin thuirí mar sin caiimid dul in leabharlan agus cúpla ceann eile á. So what does it give you to do on leabhar freisin? An gáda mí léamh. Is féidir cin léamh dom. Ok, féidir léamh ceann bhain sé. Sin léamh mé in níorda mar láthair chun na leabharlanna. Is táin seo ag leabharlan rád chuí. Is mailim an leabharlan áirithe seo tá ran ó gheas Gaeilge acham agus seo chuid an rá atá an chuoine fásta. Agus an sin chrumas ar an léthireacht bhí cuid na leabhar ábhríonn ráada agus chuir sa leataí bhíod. Cuid eile haann siad leom ordó an éirde cinn sin gur haann siad leom agus an chóra ócé cinn sin gur cínas go sé arás mar leabhar. Tá go leor leabhar sa leabhar an áirthe seo agus haann siad go mórlam. Sin seo leabhar sa leabharlan léite bartháin eile dhéanamh. Agus bé seo an dara cairn a bhí le léamh chun sa leabharlan. Agus in áit marcas de a thuirt dus na leabhar seo an bhartaí is dúr ordó an éirde a thuirt nó chóra ócé má bhí sé ar fad. Cúpla ceannacha seo ráada agus ghlach sé an prúfá sama agus ar nóí droch cinenne bhí an é seo hafad sa leabharlan mar níor min an caint agus níor min an aonar de ráfú mar sin níor caint níag. Sin an dara cairn leabhar sa leabharlan déalta agus léite. Tá sús go seachtó dó tá tuile leabhar sa bhaile gom. Is an céad leabhar in léite tá gom sa bhaile. Tá éis spíonanta leis. Rí ar dúirteach ar a tharbh bhí anamach. So rán an céimh an ar hosma níos níos lá. Céimh an ar ranig é an raimh si mé leabhar níos giúra tá píanam a thuaile, píanam anam. Tá ní mé afan an méadórtha leabhar faoin na fuaimine a dhéanaan anmhathe agus páistí beag ar an bhearma léamh ach caiim mé fiocht ceanna léamh níos. The couple picture leabhar dasgas an just leabhar leithméid sin ranóide agus lena better cuiginn de eile sin plan. Tá ranóg bhráach ag acu do fáistí hí staire agus raní is cuid den picture leabhar be éasca agus rinne mé coppla carandíomh agus rinne mé fithe hain ceannacha a bhí an éasca le léamh agus léas iad sin agus an sin thugus má aig ar maiile. Tá mé sús chofhada le nócatrí ar liste agus mé ag bágá le leabharlan rád chuoine an seo. No mé spíonanta tinnis cín arm agus bhfuilling ganing seo dhéanamh struc spíon of maxach cén. Tá an ihe pite agus tá an iad sin tarseach. Cúpla leabhar eile léamh. Féidir ghlacha mé sus le cúpla an taigem. Bain mín bíg agus beag fuineh athúir gom le tuairt faoin go eile. Tá mé nach mar an tá sin mar a bheith marathán stailm. Swinte spider chun mar antá na leabhar go dtí seo tá máscáil mór an tá cúpla scríóir nó aisteúir tá roiinfáin níos fearr na chéile. I cíine aistre ag Gaeilge Rosentracht nó cinníon aiscríomh a Gaeilge Rosentracht tá si sorbá. Leabhar le fut a fata tá si rás. Pictúir leabhar clásic go sin aistriúh tá si sin an bhá. Hín sin fin míp agus blipín agus hí sin go má. Tá chud is má tá caidan. Ní mór an ceann nachfuil go maith. Agus ag féin seo bhí Emma ag cógráil sa chéistún agus bhí go las bhéir seansnar bháil an féin coníil an féin. Ceirlóir siúhíad na cínearnach a go haimé iad a chuirtíam, síle agus an mad beag. Téanna go tíanta se Madrí sna leabhar seo. Éilú ruirí rabhar. Leabhar mír na marí bia sáid camaléir sé seo níl roiint fógad sa leabhar seo ach tá mé spíonanta gus ní asca níos mar leabhar. Ceann áling in lísa cheann seo bhí faigh an uair an sin go mórlam. Bhí trí cín fágin léamh. Sí os go tearma prísúnachta chuirteach agam. Sí seo ar dúlánach. Tá sé nós sagn ar deirtú focail ríis eile scinnííon an chiad ar fád as an bhocail. Ba sin táir helum le leabhar. Fecim na focail agus fecim na pictúirí agus tuigim a bhfuil a táirú ach ní héanaan scéir isteach a heile ach caiim réic na díobh sé.
Níor mé cátáil sin ggéisio an lecha bheag i bhachaistíomna is máling áúla. Bhí na lehannig gramhead chéile ag páiste ag na bhí géad bhíon Cumén lehan sinna. Bhí an lechasásta ceap gur méid go hallra ag na níor thóda. An lecha bheag i bhachaistíomna is brala na cíine tá element áúla. Agus an ceann déarnach inis bhfuil leabhar céad buchas mar le dí a deir sibse agus a deirmse féin. Is cuimhnam rólo. Se líon chuir is sin éon ceann déarnach sa trá is cuimhnam rólo. Ba ceann siúil le déobh áirí dúracha pata a bheith fábháis. Ach charach an leir le páistí a bheith ag duling le pata bheith fábháis agus na cuí deasa a bheith acu agus beidir pata nuáil sin rud a tholín sig dear an leir sin. Sin é an cheis freigarthe an féidir céad leabhar Gaeilge de fáistí léamh léon láháin is féidir ach níor chóir agus ní bhainigh tú soltas. Sin é a chuirde tá deire an bháthir sriiste agus tá mé spianta tá chligan lumaláin le leabhar agus le focail agus le scialta le handbhathe le líonna beaga agus le fuimine anbhathe agus uaim freisin is brala uaims na tedal agus ceachtainna a bheith ána na páistí. Céim bhag an airna sin nílas gom. Is tógann ar bhíos gur háinsigh lum go mór a bheith léamh agus go minic hína léamh scialtas agus ílan blaitin agus is minic éon leabhar amháin in éon amháin. Cinna líon go créasach agus sin rinne mé nniu agus hásigh mé an créas agus ní léigh mé leabhar de fáistí go deoirí. Sin é. Cap go mé sin níos fear, fiú má an leabhar seo os ciúil leabhar eile. Agus seo léirú beag ar an spríomhí gom agus mé. A hafad seo, má smaoinemh go faoi chúlan eile a bhéiting é dhéanamh, aber do mé.